the Lord, amen. As all of us who pray to my Father, and I'm going to Israel, and our church family, and those who are tuning in, may you be blessed this morning. Come and bless the Lord with us this morning. Hallelujah. Oh,
atu le vi inga ma le whaftai lau fio. Ona lau lofa ma lau wanga le lewa tolu whare lau whanau. Mata te o mai mo mata loto mata te ngālala. I lo mo ngā pa ia le sua whaorala mata loto. I no mo lau fio te si atu mata lima. Me besto mata nei leo le ni tai au tu mata te tau tau malo le lei. Malo mamalo. Father, as you are seated on your throne this morning, we come with humble hearts to give you praise, glory, and honor that is due unto your name, God. May your name be glorified in everything that we do here this morning. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be your holy name, God.
Hallelujah, Jesus. Via via la voce maledita. Fanele ina lo sua papaia. Ole atua malosi, ole atua matautia. Ole atua ele mafai ole. Hallelujah, Jesus. Ole atua Jacob, ole atua Isaac, ole atua Abraham. Ole atua na ifai matole tamata ila lava fatusa. Fafitai tamau matuto e fatasi maila lo ifo. Ole mato fali tatalo le netaya. Fafitai la le leonga mala pui puinga ya te mato. Ilunga wala tele bawe le atua. Le leo matuto e felo haila lo ifo lo fali tatalo le manuia mai ya te waitama. Le netaya o tamau matuto yo atu yo luma le atua. Mato te whawhetaya ilo alofa maruanga lelei. Awana ese au moala ufio. Mato te lea ulia maile nei asofo le atua. Le atua tamao le amato whalongo ila upu le atua le netaya. Whamole mole whaupu mailo wa whawhine. O le awala atua ila upu le netaya o le atua. Ia mato whalongo le tuata koto tamao. Le tua tama tatalo ya te oi ya lo papa manuia mai lo mato fono tatalo le netaya ono oi Yesu wa mato wole mavala utuai. Amen. Amen. Praise God. Ele fatai ile ona mea umalama kuita o te fata lo fatuai ile sunga le fafia maila taulangi o tatu e kalesia le nita yao Pastor Matt e mari First Lady Angel Tambua fata lo fatu foi le tatu sunga le sui fafia au ya Yuni ai mai se le tamaitai fafia au ya Shanira ai mai se foi le paia ma le mamalu o le tato e kalesia le netai au. Ia whātalo whatu foi se o lo ase si mai le tato malmalu netai au. Whātalo whatu ai e te oe, te suafa malmalo Yesu Keriso. Ia ele ngalo foi whātalo whatu i lunga o le tato live. I se foi o lo mata mai. Ia whamanuia lau le atua i lau mafuta mai foi le netai au. Ia ai nei umina wa o le a mawhai ona maua se tato upu whamalo si le netai au i le tusi a iopu au lona tusi a iopu mua lona whai upu e ono ia se i whaangata mai i le sfululua a umalana tato whai tau le ia iopu i le tusi lea ona tato ina toi su e fole o lau tusi ia iopu e 5 alona fai upo e 8 o ina o le amau ai le autu o le tato whamalosi le netai au. A whai ua maua lau tusi. A whai o ia te oe lau tusi pa ia tato whai tau whatasi mai maau i le tusi e iopu mua lona whai upo e ono se i o le sfulua. A whai ua maua alanga mai vi ia le ali. Amen. Tato whai tau whatasi mai ai ia. O i le tasi aso. Ona o mai ai le o atali o le atua. Tu mai luma o le yowa. Na sawai fastani whatasi mai ia. O ia satani. Ua e sau ea mai fea. Ona tali mai ai le o satani ia yowa. Ua whapea. Ua o sauna i a whea luai le laulangi. Ma whesa wali ai ia. Ua whetala i atu Yehova ia satani.
We mafau e ila wa ona yo. Awa wale ai se tasi tu sama ia ila lang. Kata wa saola na mio, le mio tonu. O le wa matau i le atua, mahalo alo ese I mea leanga. Ona tari mai ai leo satani ia iowa, ua whapea mai, ua matau fua ea I opu I le tua, ua le sio mia ea I le apa. Soa maana mea I umale suma. Ua e whamanuia I anga ona. Ua e whaatele ina foi ana manu I le whanua. Ai pe tai, apa atu I ona au, ma e tango atu I ana mea uma. Pena te whai e te o. Ana itala I atu leo le hoi ati a. Hoi mai ana mea. Ta uoria luna nulima. Hoi se ai leo satani. Praise the Lord. A whai pe mwhai ona whai tau mai se tasi le whapalangi whamona. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. Satan also came among them. And the Lord said to Satan, "From where do you come?" So Satan answered the Lord and said, "From going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil?" So Satan answered the Lord and said, "Does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But now stretch out your hand and touch all that he has, and he will surely curse you to your face." And the Lord said to Satan, "Behold, all that he has is in your power, only do not lay a hand on his person." So Satan went out from the presence of the Lord. Amen. Thank you, Mata. Tosui whala e lo tusi a yo puni malu whai pwe wala. A whai wa maua tātou whai tau whatas mai ai ia. Ai pē tai au, o te sā ili atu I le atua, o te tuina atu la mea I le atua. Praise God. As for me, I will seek God, and to God will I commit my cause. Hallelujah. Ole tangata e ngoa ia yopu. Sa nofo o ia I le nuu leo usa. E le mamau ma le nuu leo kanana. Sa sili fo I le nei tangata I tangata uma I sasai. Ole tala I popua ngai o yopu. O lo atangia mai ai ni faa matalanga I popua ngā o lo whawhia ngai matangata ola I soifuanga ni. A toa malelu I tai wina o I tātou. Pe whawhewhia o na tali li tangata ola I ona popua ngā. Amen. O iopu o se tangata a mi o tonu. E le ai ma se mea e se ai iopu I luma o le atua. O ia foi o se tangata ua whaamanuia I ai le atua. I le tele o le tamao a inga. O popua ngā foi ma whainga tā mati ngā na o ia iopu. E le ianga sala iopu. Hallelujah. O le tae ao lane nei, o te fia tala noi se autu e whapea. O te sā ili atu I le atua. I will seek God. Amen. Whai mai le moanga ngana fui lili. E a ulu le vai tafe. Ai sele futi ai vai sinango. E a satani e fia. Fina watu I le atua. Ai a fia istama lo yupu. Hallelujah.
O le tala na tātou whaitau ai. O loo o ngā tutonu ai opu i le talo nuanga i le vāo le atua ma Satani. I le tasi aso na o atu ai whānaua le atua e tutu i luma, e tutu i ona luma. Ai latu ai ma Satani. Whapela le tala a le atua i a Satani. Oi o fea e te sawai, pe ole fisili e tangata fuile le whatuawa aia i le tangata le a. Oi o fea te au oso mai ali. Ole fisili ngā Satani na whai a minda le atua, na whai a Satani, po fea e sawai. Ai whai mai le tala Satani. Whai mai le tala Satani. Na o sau mai le lalo langi. Na o fea luai, ma o sa vali solo ai. Na fisili le tua ia Satani. Ua e ma fau ea i la au na iu. Awa ele ai ama se tase tutusa ma iop. O le tangata ami o tonu. Ma o ia foi o tangata. E alo ese mai me le anga uma o le lalolangi. Fai mai Satani i le atua. Ua matau fua ea i opu i le atua. Ua e si o mia ea i au pā o ia. Malona fale atua. Mai tu uma. Ua e wha manuia foi ngā ruenga o na lima. O lona winga. E le i fua e le atua wha manuianga i lima o iop. E au noa mase ngā ruenga i iop. E fōringa mai o iopu o se tangata ngā lue. O se tangata sa ili. O se tangata wha maoni. O se tangata e le fiu ngō fie. O se tangata on sa i tele. O se tangata e fi nau. Ai apea, ai whai mai Satani ia i le atua. E apea a apa atu lo lima matango atu i ana mea uma. Pe le whai atua i opu i o luma. Ai whai mai le atua i a Satani. O le nāua i o lima ana mea. O le nāua i a te oele pule. E te pule ai, po au mea whai ai opu. Haleluia. Ai tasi le mea. Aua nei wha o olo lima i te malo. Haleluia. Whape nā loana na o ole mālaia i ai opu. Wawe ese uma ana mea tō tino. O ana manu o nisi o ana au auna o lana whanau. O le tamao a inga uma sai ai opu. Wawe ese uma. Ai whai mai le tala le tuspa ia. Sa le ianga sala i opu lumo le atua. Sa tu mau pea le ami o tonu ma le whamaoni o i opu i le atua. A tātou manatu i le tala ia a tamu ma ewa. O le ununga ali ina avi iai e le atua lo na whatutuanga. Na tu iai e le atua e whatoanga i e tena. La ua te vaia. Ma le tala le atua. O la uma e te lua. La uma le whatoanga e te lua ai e. Ai tasi lava la au aua nei lua ai e pe pai ai. Nei lua oti ai. Ai alu atu foi Satani. Ai alu atu foi Satani. Wha uso le fine ai fua la. Na wha sa inga ele atua wani ai pe pai ai. Alu atu foi ma atamu ia wha pe wha maa oni foi atamu. Ai latu foi atamu ia ai e foi mai ia. Amen. Ai ua fiu Satani e wha e uso wha ia le o langa o iopu. E le i anga sala i opu i mea le anga Satani sa whai e te ia. Le onga ma le matui o ti ngā mapopo ngā na o ile ni tamalo i opu. Ai na sa ili pea i opu i le atua. Na tu mau pea le wha maoni ma le ami o tonu o i opu. Whai mai e le i anga sala i lava i opu. O le tātou wola e au noa ma le atua. E le ai a se winga.
E le mawhai ona tātou malama i le uinga i le tala le ia i opo. Pea le lava le tātou mafutanga ma le atua. Amen. Whai mai ua toe wa ai atu fo i Satani. E le ai ama se whai o i opo i le atua. Toe alu fo i le o Satani toe whai i le atua. O lea ea se mea e toe whai ia i opo. O lea uawe e se umale tamau a inga nei ona 5. Ana manu o loa o ana au auna o lana whanau e pele ia te ia. Ua kaunga ika i opu ia oi, ma whai aku ia oi. A o lea lava i tū maule ami o tonu o i opu ia te oi. Ai whai mai le tala le atua, o le nao ia te oi le pule. E te pule ai po le alau me whai ia i opu. Ai paule mea, awane e wha ole rou 5 ia i opu. Whapena foi lea ona wha o ia i le mai papala. Ia i opu whai mai e papala mai ia le tumu ai o i opu se i o lava i ona lofi vai. Ua mangeso atoa i longa tino. Ua le mawhai ona nofo ia i se nufoa pe nofo ia i lungo se whala. Ona o le efu e mawhai ona nofo ai. Ua tinga ina i lava i opu. Ua umana ave ese umale tamau a inga. Sai ate ia. Ave ese malana whanau. A o lea foi ua toi mawhatia o ia le mai papala. Hallelujah. O atu, alu atu lona tu olua. Wala atu lona tu olua whai mai. Se whai ia i le atua. O le nawa e mai tina inga. Ale nā lava i tū maulo wha mauni e le whai lo le atua. O tauna e oti. Alu atu, o atu foi ana wo. O atu foi wo a iopu. Ua whai ai opu. E le tau ona maua si tangata mi o tonu i nāma. Le tau ona maua si tangata mi o tonu i nā poponga. Ua kako whaalongo la iai i le korua ma ua i opu. A o tangata na whio a i mai opu. Na enjoy i le tamau a inga ma le tele o ana mea. Na la tau whai mea whātasi. Ai ngā le down nao i opu. O lo wale whamalosi ia i opu. Wale avese o whamalosi. Wale whamawhanawhana ia i opu. Tusa i mauna tinga. Ai o atu whai e ia. O atu fia i loa le mafuanga. Sue. Pole ale mafuanga o aine i popo ngai a te ia. E le o se toa lua le lei. E le o ni uo le lei. E le loa le tangata ala o le atua. Awa tātou te whamasino. Kalusia e leo iei se kōlua ma se uo i opo ngofo mai. E ese mamao a tātou manatu ma le fina ngalo o le tua. O le paia ma le sili ese o le tua. E maa ofa. I lumo o tangata. Awa o le whātua tua. Ai le o le iloa wha tangata. O le whātua tua. Ai le o le iloa wha le tangata. Wisdom do not have the answers, but faith has the solutions. Hallelujah. Ia tātou whātua tua pia i le atua. E pule au. Ono sai e pei o iopu. Masa ili pia i le atua. I le tatalo ma le whātua tua. Roma e surtasi o lona whai upo tōtoro. Awe le loto le tamawa inga o le poto atoa ma sila whanga le atua. E le masue ina na whamasinonga. E le mawhai foi ona ilo atu ona ala. E le loa tātou ala o le atua. O ala o le atua e le tutusa maala o tangata. Hallelujah. Salamo e fase fulu lona whai upo 5. I o vai lo atua
E tele lava mea ua e whaia. O uwa venga ma o manatu. Ia te mātou e le mawhai o na laulau ina atu. Ai ati oe. O te whaia, o te fia i loa. O te fia whai loa. O te fia whai loa. Matautala ai. Ai le mawhai tau lia lava. E le mawhai e tātou upu matala. O na wha matala ina. Pe laulau ina le matautia ma le ofufungi o wawenga le atua. Whai mai le tala i opu. Whai kalia o kou. Po atou tala e matou me whai ate au. Au. O te sa ili pe i le atua. Amen. He is a hero in the Bible. E le mawhai o na tātou talia mea le atua. Pe a tātou le whamaua lalo i le atua. O le ona mea uma. Ai le anga o le wawe ia o le masau o isi a. Pe a kele mea oka le fia ma le oli. Ai mai se a tangata ua malama i upo le atua. Ai kaia loi whawhika uli. Ke ia leo wa ika. Ke ia leo wa le koe wa ia lo na tino. Ke ia leo wa ika i le atua. O ati ngā e o mai. Fia pea. Sau pea mafuta ma le atua. E alanga i loa i tangata ua kaia o i whawhita uli. O ua e ngimo. O ua whaimu kako ngimo. Sau ai lo le kala foidia. E sili ale waki pe ngai lo le waki ola e se. Hallelujah. Hallelujah. Ele ia se isi o kako. Ele ia se isi o kako ele o yang whawhika uli. E kukupu uma whawhika uli o kako olanga. Ai au le whatanga ina le whawhita uli. E whatoi lalo ina. Ai lo maftanga ma le atua. Hallelujah. Pe ian tātou whaalongo ia i le ne tai au. I le tala ia i upu. O awhai ngā tāma ma le matui o ti ngā na o ia i upu. Na tū mau pea le ami o tonu. Ma le unusai o le neita mālo. Le aia ni tātou mea na tātou mai ma tātou le laulangi nei. I opu mua lon whai poi ruatas. Na o sau le lava mai manawa o lo tina. O te toi foi ma le lava. Ua whātu sa ina i le pepe, whātu a whānau mai le manawa o lo tina. Na sau ale pepe i whafoi e le ini ofu se tulo. Hallelujah. Whapena foi la whātu sa ina o le upule ia ti tātou. Na tātou mai e le ini mea. Tātou te toi foi e le ini mea. O mea umai a tātou te ola i le lalolangi nei. E leo ni tātou mea o mea le atua. Hallelujah. Whai mai le tuspa ia. O le atua na ia au maia. O ia foi na te toi avi se ina. Awala tātou te whātau wa aina. Awa inga a le ona le malusi uma. Awa o ia na te whaatinga ina. O ia na te fusia. O ia e manua ai. O ona au foi e malolo ai. Whai mai le tuspa ia. Ua le anga sala i opu ina mia. Ua le tau wale ina foi le atua. Na matua i onga ti ngā mapupua ngā safitai ia i male ni au. Au ti ngā o lo tā ua i opu. O mea le anga i o le soifuanga. E te tau ona tā pena i eili tangata ola. O le tele o mea ti ngā mawhawhita uli e o mai. O le tele fo ina o le si e tātou lungo a au o le tua. Tātou e ka le sia le nei tai au. O ati ngā, o awhainga tā, o awhawhita uli, o apopo ngā e o mai o tātou olanga. Sa ili pea. Ono sai pea. Ngā lue pea. Whaama losi pea. Fi nau pea. Tu mau pea. Pipi i mau pea.
Awa o tua atu o nā mea. O lo ta oto ele manuia o le atua. Ia tātou ono sai. Ia tātou ono sai. Ma wha malolosi. Awa tātou te whiungo fie. Awa foi tātou te tua ia le atua i tātou whawhita uri. O a mea vai e o mai. E wha vai ai lo tātou loto. E tupu mai e foi ni la ngona musua. Awa tātou te o ese ai ma le atua. Ia tātou ono sai, ma tu mau le atua. Ono sai, le ono sai e iopu. Ia wha manuia le atua. Ia te oe le ne tae au. Ia alu ma ave le upo le atua le ne tae au. E le sa upo le atua. Ia o le tātou upo wha malo sina le ne tae au. Ia o le taimi nei, ia o le a tātou sauni lo le tātou te talo le ne tae au. A whai o Iesau mana onga I whiwha leo le ne tae au. Ia whai loa mai le ne tae au. Ia a whai foi o se mana onga wana oe ma le atua. Ia whai loa mai le si mai o lo au. Praise the Lord. Ia tātou mana tua le ne tae au na I o tātou mātua whale anganga. Ma le nofo I alo. Mana tua le tātou wharisā, tātou ngaluenga. Mana tua foi nei tātou tamaa matina matutua. Mana tua foi nei misionari. O lo tala ia de finangalo le atua I tu wha nila lolang. Mana tua foi le nu o Israel. Mana tua foi le tātou lotua tina le ne yaso. Ia o te loa pauna o mana onga o mana tua nei taimi. Ia whai o Iesus I mea o lo e mana tua. Ia te talo umai. Hallelujah. Ia o le tātou na tātou sauni atu loa le tātou whuntalo nei tae au. Whamanuia le atua I lau sa ilinga le nei tae au. Ona Iesu. Amen.
Tai le tu ilona upu nei fo i tai au e whamalosi e fo i tātou. Ia wal upu moni lava i leise isi fia uingi whainga tāma ko ua. E mana ia le tale i upu e whainga tale mo tātou nei tai au awa. Awa upu te motua sa i ni le tua. Amen. Nala wa kelo le tuna le mai i o wa tātou le ama. Awa upu te motua sa i ni le tua. As for me, I was God. O ke sa i ni whakari i istanata. E se foi sau e tō ruai, sau I whai atu iai whai le atua. Sau foi o no wō, whai lako whipo. E se mewa e anga salai. E ni mea mai kauna sui sui a. E sa tau na tutu whātasi, whāmauna o longo le atua. Na lātou whai me tari le io, awa. Ao tātou, ia tātou matua sa ili le atua. Say amen. So me tātou pese e me tātou I inga nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, God. Thank you for everything that you have done for us. Waking us up this morning, giving us the breath of life. Thank you for the strength. Thank you for your healing physically, spiritually, and emotionally, God. Thank you for never leaving us nor forsaking us, God. Thank you for your presence. Thank you for being with us this morning, God. As we draw near unto thee, as we seek you with all of our hearts and all of our minds. Thank you, God, because we know that you are faithful to your one else but to you, God. We turn to you and we cast all of our cares and our worries to you, God. We lay all of our burdens and all of our needs at your feet. Jesus, Jesus, you are the answer to all of our needs. Have your way, oh God. Your will be done in our lives, in our homes, in our families, in our church, in our community, God. We pray that you will never ever take away your Holy Spirit. Never ever leave us nor forsake us, oh God. But we trust in you and we place our hope in you, oh God. Our faith is in you, oh God. Increase our faith. Strengthen us to continue to abide in you, oh God. To remain in you, Father. To stay in you until the very end. For he that stands firm in his faith will be saved at the end, Father. Bless us, Lord, and be with us, God, for the remainder of this day and all of the things we have planned. God, go before us. Guide us and lead us, oh God. Anyone who needs a touch from you this morning, whether it be from sickness or just physical ailments, God, we pray in the mighty name of Jesus that you will heal them right now, Father, that you will touch them and that you will raise them up, Father. Give them renewed strength and a renewed hope in you, oh God. Bless them all, Lord. Be with us all, Father. Bless our Sunday services tomorrow, God. When your church around the world gathers to worship you, we pray for a mighty outpouring of your Holy Spirit and a mighty anointing to move amongst your church, God, that we will worship you in spirit and in truth, especially when it comes time to hear your word, God. Help us to abide in your word, to stand firm in your word, and to trust in the power of your word, God. Bless us in everything that we do, God. The remainder of this day, this week, this year, God, go before us, guide us and lead us. And may everything that we do, God, bring you all the glory and all of the honor that you deserve, God. Comfort those who need comfort this morning, God. For your peace that passeth all understanding, to guard our hearts and our minds. To you be all the glory and honor. Bless the women's Bulema service this morning as well. We pray an anointing in your spirit over all of that service, God. And the women will leave, Lord, with an experience of your presence, oh God, and be encouraged by your word. Thank you for everything, God. We give you all the glory and honor, Lord. We ask all of these things in the mighty name of Jesus. And everybody say, Amen. Thank you. You may be seated. Taya tu tato live stream and next time out, yeah. My Lord, my no see for time for you, Father, Lord, you to take me and tell to tell me for us in next time out, yeah. Yeah, my leader to we are to that boy. This is for us about one day, so we are to the most is not to my full time, yeah. We can for the two of it. Bless you. Thanks for tuning in. We'll see you next time. Until then. May the Lord continue to bless you in the name of Jesus. Amen. Anoint my head, anoint my feet, send your angels raining down here on the battleground. For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies like never before.